Guys, welcome back to my channel. Aji ami khan khuri lobole jai ase, ami khan la bagan te. Ami khan tate tinjun charjun hajira loi na jai ase. To video to bhal nahoile bi, content bhal nahoile bi, olop skip nakurina sai dibi. Bosti te to vlog ki nabanai, etu para to ena khan hi banabole olai. To skip nakurina sai dibi video to. Bosti manu khan khuri kiman jolai. Town te thaka khan hoile toh ek thak toh town te thaka khan toh like ek mahina toh jolai. Kunba ghor toh 2 mahina bi jolai hoile bosti te toh ek thak toh, jaise ene ek hapta te ek thak toh jolai na khatam hoi bosti te toh. Aro bosti manu khan khuri loa toh aji ami khan loi na dikhai dibo. Enika he loi. Bishi mane tinta charta Tata load lobo. Loi kena etu toh 1 month hi khatam hoi. 2 month hi khatam hoi. Bosti manu khan khuri jola toh. To aji bi ami khan ke, ami khan khuri kenika loi etu dikhai dibo. Machine loi jabo, machine loi jai na pura kati kati na kerabo, machine para piece piece kuri dibo. Etu piche te manu para axe khan para, ki khan para phatabo. To apni khan bi sai thakibi, ami khan dikhai dibo. Khuri lobole nama rasta etu ase. Main road te tu tate para tu bukhi na manu para bukhi na anibo. Oh, rasta pura bia hoise. Din bhal hoile hoi jabo, din bia howa para olop slip ase rasta tu. Aro etu up te manu tu khuri tu bukhi kena main road te olabo. Etu piche te main road para gari para loi jabo. Rasta tu. Oh, rasta tu bia hoise de. Jui jolai ase? Jui jolai ase. Jui jolai na ki kuribo? Etu ghas toh tamul logote kha, etu ki kobo? Chamra, tamul logote kha chamra la ghas ase etu. Etu toh eman eman ucha, tamul logote kha chamra. Khuri karne bi etu loise. Tamul logote kha chamra bi etu loise. Eman ase, etu wala ghas toh etu eman ase. Aro niche wala ghas toh etu ase. Tate mango la ghas toh dusra ghas ground toh bia hoise, etu wala toh ghas toh ase. Khuri toh eneka loi, sal te hopta sal eneka loi, aru next year bi lobole ase, etu toh khatam hobo ek sal te. Ekta DC gari la load toh hobo, tate sob milai kena. Oi, oi. Acha.